Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Алена Алтухова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Контрафактлӑ эрех ӗҫсе республикӑра виҫӗ ҫын вилнӗ. Ҫитес ҫулхи республика бюджечӗн пӗрре виҫҫӗмӗш пайне вӗрентӳ тытӑмӗ валли уйӑрӗҫ. Шупашкарта сивӗ шыв хакне ӳстересшӗн. Ҫапла майпа хулара юрӑхсӑра тухнӑ пӑрӑхсене улӑштарасшӑн. Ҫитес ҫулхи республика бюджечӗ мӗнле пулӗ? Укҫа-тенке мӗн валли тӑкаклӗҫ? Тупӑшсемпе тӑкаксене халӑхпа пӗрле сӳтсе яврӗҫ. Финанспа экономикӑн кӑткӑс лару-тӑрӑвӗнче уйрӑмах пӗчӗк тата вӑтам бизнес йывӑрлӑхсем тӳсет. Юлашки вун уйӑхри промышленноҫ комплексӗн ӗҫ пӗтӗмлетӗвӗсенче ырӑ улшӑнусем ҫук мар, анчах та вӗсем палӑрмаллах ӳсмен, терӗ экономика министрӗ Владимир Аврелькин. Ларура финанс министрӗ Светлана Енилина бюджет отчечӗпе паллаштарчӗ. Ҫитес ҫулхи бюджетӑн тупӑш пайӗ 32 миллиард ытла пулмалла. 2015 ҫулпа танлаштарсан ку 86%. Ҫав шутра республика тупӑшӗ 22 миллиард ытларах. Дефицит 10% е 2 миллиард. Бюджет тупӑшӗпе тӑкак пайӗ пӗчӗкленни федераци бюджетӗнчен сахалрах укҫа-тенкӗ килнипе ҫыхӑннӑ. Йывӑрлӑхсем пур пулин те Чӑваш Республикин бюджечӗ социаллӑ пӗлтерӗшлӗ. Унӑн пысӑк пайӗ халӑх пурнӑҫне лайӑхлатма каякан тӑкаксем. Калӑпӑр, бюджетӑн пӗрре виҫҫӗмӗш пайӗ вӗрентӳ тытӑмне аталантарма кайӗ. Вӗсенчен 139 миллионӗ ҫӗнӗ шкулсем ҫӗклеме. Сывлӑх сыхлав тытӑмне лайӑхлатма 6 миллиард тенкӗ ытла пӑхса хунӑ. Ҫулсене тӗпрен юсама тата ҫӗннисене тума 2 миллиард ытла. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Ольга Пырочкина, Сергей Рябчиков. Раштав уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче «Единая Россия» парти йӗркеленнӗ кун. Ҫавна май ҫӗршывӗпех пӗрлехи йышӑну кунӗ пулӗ. Раҫҫейри 10 000 лапамра парти хастарӗсем халӑхпа тӗл пулӗҫ. Чӑваш Енре пурӑнакансем хӑйсене канӑҫсӑрлантаракан ыйтусемпе ӑҫта пыма пултарнине пресс-конференцире каласа пачӗҫ. Чӑваш Енре 460 лапам пулӗ. Халӑха партин 660 депутачӗ йышӑнӗ. Вӑл шутра республика шайӗнчисем те, район е ял тӑрӑхӗн хастарӗсем те. Пуринчен ытла йышӑну пӳлӗмӗсем Канаш районӗнче. Унта 24 вырӑнта халӑха йышӑнӗҫ. Ҫӗрпӳ, Вӑрнар, Ҫӗнӗ Шупашкарта та тӗлпулу лаптӑкӗсем чылай. Унсӑр пуҫне депутатсем малтанах пӗлтерсе хурсан ытти ялсене те тухма хатӗр. Интернет урлӑ та ҫыхӑнма май пур. Йышӑну пӳлӗмӗсем юлашки ҫынна йышӑничченех ӗҫлӗҫ, анчах малтан шӑнкӑравласа ҫырӑнма та юрать. Николай Николаев йышӑну пӳлӗмӗсене ҫулленех 5000 ҫын килнине пӗлтерчӗ. 30 процентне пулӑшма май килет. Ыттисене ку ыйтупа ӑҫта каймаллине ӑнлантараҫҫӗ е урӑх сӗнӳ параҫҫӗ. Николай Станиславович уйрӑмах ялта пурӑнакансен ыйтӑвӗсене татса пама май килнине палӑртрӗ. Унта ытларахӑшӗ кулленхи, кил-тӗрешри е ялти йывӑрлӑхсемпе килет. Сывлӑха мӗнле шыв ӗҫни самай витӗм кӳрет. Хула пухӑвӗн депутачӗсем водоканал предприятие ҫитрӗҫ. Кунта шыв хакне мӗншӗн хӑпартма йышӑннине тӗпчерӗҫ. Водоканал предприяти хулара пурӑнакансене ӗҫмелли таса шывпа тивӗҫтерет. Депутатсем кунти лабораторипе паллашрӗҫ. Водоканалӑн хлорлакан цехӗнче те пулчӗҫ вӗсем. Тӗрӗссипе каласан, паянхи кун шыва хлорламаҫҫӗ. Натрий гипохлорид ҫине куҫнӑ. Вӑл шыва лайӑхрах тасатнине пӗлтереҫҫӗ кунта ӗҫлекенсем. Предприяти Шупашкара талӑкне 170 пин кубла метра яхӑн таса шыв куҫарать. Нумай ҫӗнӗлӗх пурнӑҫа кӗртнӗ кунта. Ҫапах та предприятишӗн пӑшӑрханмалли самантсем те пур. Шыва тасатмалли реагентсем хакланнӑран вӗсене туянма нумай укҫа тӑкакланать. Гипохлорида Химпромран йӳнӗрех хакпа туянаҫҫӗ. Аммоний сульфата вара ытти регионран кӳрсе килме тивет. Унӑн хакӗ икӗ хут ӳснӗ. Ҫак реагентсене туянмасӑр ниепле те май ҫук. Ҫавна май бюджетран куҫнӑ укҫа ремонтпа модернизаци тума ҫителӗксӗр. Юсав ӗҫӗсене 14 ҫул пурнӑҫламан ӗнтӗ. Предприяти директорӗ Владимир Васильев пӗлтернӗ тӑрӑх, федерацин Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи шыв хакӗ пирӗн чи йӳнни. Пӗр куб 13 тенкӗ те 39 пус. Кӳршӗ регионсенчен пӗринче акӑ 27 тенкӗ те 30 пус. Водоканал шыв хакне хӑпартма ыйтать. Пӑрӑхсене юсамалла. Хула администрацийӗн депутачӗсем шыв хакне 100 е 50% хӑпартма килӗшмеҫҫӗ. Вӑл кӑшт ҫеҫ ӳсӗ. 16 тенкӗ те 70 пус пулӗ. Атӑл шывӗ пысӑк пуянлӑх. Ӑна мӗнпур йӗркене пӑхӑнса тасатсан вӑл сывлӑхшӑн та усӑллӑ. Станцире пухӑнакан тасамарлӑха тирпейлекен комплекс тума пуҫланӑ. Чи пахи, малашне шыва тасатнӑ чухне пуҫтарӑнакан ӑпӑр-тапӑр тавралӑха Атӑла варалаймӗ. Водоканал тасатса кӑларакан кранри шыва вара хӑрамасӑрах ӗҫме пулӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Ольга Пырочкина, Сергей Рябчиков. Паян республикӑри мӗнпур районпа хулара пӗрлехи информаци кунӗ иртрӗ. Тӗрлӗ ведомство ӗҫченӗсенчен йӗркеленӗ ушкӑнсем ҫынсене усӑллӑ информаципе тивӗҫтерчӗҫ. Кун йӗркинче ҫичӗ ыйту. Вӗсенчен пӗри 2016 ҫулта ӗҫ ҫыннин ҫулталӑкне ирттересси. Ҫавӑн пекех ҫӗнӗ шкулсене ҫӗклесси тата кивелнисене юсасси ҫинчен каласа пачӗҫ. 2016 ҫулта ял хуҫалӑх ҫыравӗ пулӗ. Ӑна хуҫалӑхсен мӗнле хатӗрленмелли ҫинчен те пӗлтерчӗҫ информаци ушкӑнӗсем. Кӗрхи, хӗллехи пушар хӑрушсӑрлӑхӗ пирки тепӗр хут асӑрхаттарчӗҫ. Республикӑра кальян туртакансемпе кӗрешес енӗпе уйӑхлӑх иртет. Пӗрлехи информаци кунне хутшӑнакансем Чӑваш Енре пурӑнакансене ҫак сиенлӗ йӑла пирки пӗлтерчӗҫ. Конвертпа шалу тӳлекенсем пирки те ҫивӗч калаҫу пулчӗ. Канаш хулипе районӗнче те пӗрлехи информаци кунӗ иртрӗ. Унта ултӑ информаци ушкӑнӗ ҫул тытрӗ. Канаш хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Владислав Сафронов, Чӑваш Республикин строительство министрӗ Олег Марков тата ытти ведомство ертӳҫисем хулара пурӑнакансен ыйтӑвӗсене хуравларӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкар хулине сывлӑх сыхлав министрӗ Алла Самойлова тата хула администрацийӗн ертӳҫи Олег Бирюков тӗрлӗ учреждение ҫитрӗҫ. Вӗсем виҫҫӗмӗш ТЭС, ачасемпе ҫамрӑксен пӗрремӗш спорт шкулӗн ӗҫ ушкӑнӗсемпе тӗл пулчӗҫ. 2016 ҫулхи Ӗҫ ҫыннин ҫулталӑкӗ тӗлне Спутник хулара тӗплӗ хатӗрленеҫҫӗ. Ҫитес ҫул 80 ытла мероприяти ирттерме палӑртнӑ. Культура министрӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Константин Яковлев ертсе пыракан ушкӑн Сӗнтӗрвӑрри районӗнче пулчӗ. Унта кун йӗркине кӗртнӗ ыйтусемсӗр пуҫне культура учрежденийӗсен шӑпи пирки калаҫрӗҫ. Информаци ушкӑнне тӑван тавралӑх историйӗпе, музейри экспонатсемпе паллаштарчӗҫ. Республикӑри мӗнпур район-хулара, ял-салара пӗрлехи информаци кунӗ иртрӗ. Кашни ыйтӑва шута илнӗ. Ҫитес вӑхӑтра яваплӑ ведомствӑсем вӗсене тӗплӗ хуравламалла. Ҫитес ҫула хӑйӗн ӗҫне чунтан пурнӑҫлакан ҫынсене халалланӑ. Хӑш профессире пулни пӗлтерӗшлӗ мар, вӑл усӑ ҫеҫ кӳтӗр. Паян ӗҫ ҫыннисенчен пӗринпе, Шупашкарти электроаппаратура завочӗн электросварщикӗпе паллашӑпӑр. Шупашкарти электроаппарат заводӗнче Николай Степанов 32 ҫул ӗҫлет ӗнтӗ. Чи малтанах иккӗмӗш разряд илнӗ. Унтан вара специальноҫа туптаса улттӑмӗшне ҫитнӗ. Ертсе пыма пултарнӑран Николай Ефимовича бригадир тивӗҫне шанса панӑ. Унӑн бригадинче паян вӑтӑра яхӑн ҫын ӗҫлет. Вӗсен шутӗнче ҫамрӑк вӗренекенсем те пур. Армине призывать турӗҫ. Арминче тӑхӑр уйӑхран мана лартрӗҫ старшины подразделение. Ман подчиненинче 120 салтак пулса. Вот арминче эп ҫавсемпе командовать туса. Ҫавӑн хыҫҫӑн ман юлнӑ, наверное, ҫав ҫынсемпе ӗҫлесси, ертсе пырасси. Кунта мана лайӑх йышӑнчӗҫ, лайӑх бригадӑна лекрӗм эпӗ. Опыт набирать туса пытӑм. Ман наставниксем пулса Куликов, Шерстобитов. Николай Степанов Раҫҫей Федерацийӗн тава тивӗҫлӗ машиностроителӗ ята илме чӑн та тивӗҫ. Вӑл ӗҫе яланах вӑхӑтра та тивӗҫлӗ ҫӳрет. Заводри пурнӑҫра пысӑк вырӑн йышӑнать. Пушӑ вӑхӑта Николай ҫемйипе ирттерет. Эпир мӑшӑрпа ларатпӑр ачасемпе, мӑнукпа, внучкӑпа. Аслӑ ывӑлӗ Чечняра пулчӗ, ҫулталӑк следователь пулса. Кӗҫӗн ывӑлӗ пулчӗ Дагестанта. Ну, эп хам ачасемпе, как говорится, савӑнатӑп. Сиенлӗ йӑласене хисеплемест Николай Ефимович. Ҫамрӑксемшӗн те ырӑ тӗслӗх. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Расиль Мухаметов. Авариллӗ ҫурт-йӗртен ҫынсене куҫармалли программа мӗнле пурнӑҫа кӗнине сӑнасах тӑраҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Раҫҫей Президенчӗ пуҫарнӑ программӑна 2017 ҫулччен ниме пӑхмасӑр пурнӑҫлама тӗллев лартнӑ. Шупашкар хулинче паян лару-тӑру мӗнлерех пулнипе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллашрӗ. Авариллӗ ҫуртран ҫӗннисене куҫармалли программӑн пӗрремӗш тапхӑрӗпе килӗшӳллӗн Шупашкарта 594 ҫӗнӗ хваттер тунӑ. 45 ҫурта сӳтнӗ, тепӗр 76 юлнӑ. Анчах хулари 33 ҫемье авариллӗ ҫуртран куҫасшӑн мар. Вӗсем, если 19 квадратный метр занимать тӑваҫ пулсассӑн, эпир вӗсене 24 тата тӑххӑр паратпӑр. Если 45 парсассӑн, то 63 панисем те пулнӑ, потому что пире строительсем ҫавнашкал строить туса панӑ. Хӑш-пӗрисем, конечно, кӑмӑлсӑррисем те пур. Ма пирӗн соцсетьсене пысӑкрах панӑ, ма пире пӗчӗкрех паратӑр. Пирӗн норма законӗсем ҫавнашкал. Калаҫса татӑлма май ҫук пулсан ыйтӑва суд урлӑ татса парӗҫ. Программӑн иккӗмӗш тапхӑрӗпе 271 ҫӗнӗ хваттер кирлӗ. 196-шӗ хатӗр. Унта шалти юсав пырать. Пурӗ 22 ҫурта ишме тивет. Ытларах Фучик тата Богдан Хмельницкий урамӗсенче. Кун пек ҫуртсенче пурӑнман ҫынсем те тӗл пулаҫҫӗ. Тӗслӗхрен, тӗрмере ларакансем. Вӗсене те ҫӗнӗ хваттерсӗр хӑвармӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Аланкина, Дмитрий Ковалев, Игорь Зверев. Часах Чӑваш Республикин ятарлӑ стипендине илме тивӗҫ ҫамрӑксен ячӗсем паллӑ пулӗҫ. Ҫулленех пин ҫамрӑка укҫан пулӑшу параҫҫӗ. Ӑна вӗренӳре, наукӑра, пултарулӑхра пысӑк ҫитӗнӳсем тунӑ яшсемпе хӗрсем тивӗҫеҫҫӗ. Кӑҫал стипендие илсе тӑракансен йышӗнче Наталья Ершова. 11 ҫул хушшинче 12 пин ҫамрӑк ятарлӑ стипендие илнӗ. Вӗсен хушшинче Чӑваш патшалӑх университечӗн вырӑспа чӑваш филологийӗн тата журналистика факультечӗн тӑваттӑмӗш курс студентки Наташа Ершова та. Наташа вӗренӳре ӗлкӗрсе пынипе танах общество ӗҫӗнче те хастар. Пирӗн университетра ӗҫхӗл отрячӗсен штабӗ пур. Эпӗ вара ҫак штабра методист пулса тӑрӑшатӑп. Чи малтанах ӗнтӗ эпӗ пӗрремӗш курсран пуҫласа университетри «Чугунок» ятлӑ педотрядра тӑрӑшма тытӑннӑ. Кашни ҫуллах эпир Хура тинӗс хӗрринчи ача-пӑча лагерьне вожатӑй пулса ӗҫлеме тухса ҫӳреттӗмӗр. Ҫавӑн пекех ӗҫ отрячӗсем ҫывӑхри тата аякри хуласемпе ялсене ҫитеҫҫӗ. Ытти регионсенчи яш-кӗрӗмпе тӗл пулса пӗр-пӗрин ӗҫӗпе паллашаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне Наташа хӑйӗн ирӗкӗпе юн пама ҫӳрет, хӑйӗн тантӑшӗсене те сӑваплӑ утӑм тума йыхравлать. Пирӗн студентсем ытларах чухне темшӗн хӑраҫҫӗ, юн парасран ӗнтӗ, шанмаҫҫӗ тухтӑрсене, япӑх пуласран та шикленеҫҫӗ. Ман вара ҫакна палӑртса хӑварас килет. Ку пӗртте ыраттармасть, пӗртте хӑрамалла мар. Юн парса тухнӑ хыҫҫӑн хӑвна темле лайӑх туятӑн пек туйӑнать, ырӑ ӗҫ тунӑнах туйӑнать. Ҫакӑн пек хастар ҫамрӑксене ҫӗршыв тата регион шайӗнче те хавхалантарма тӑрӑшаҫҫӗ. Республика стипендийӗсӗр пуҫне ҫулленех ҫамрӑксен премине парса чыслаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Нина Куропаткина, Игорь Зверев. Республикӑра ҫулсене хӗле хатӗрлеҫҫӗ. Пӑрланасран сапма 48 пине яхӑн тонна хӑйӑр хатӗрленӗ, 6 000 тонна реагент тата 41 тонна хӑйӑрпа тӑвар хутӑшӗ. Юр тасатакан техникӑна тӗрӗслеҫҫӗ. Ҫула пӑхса тӑма 12 автоматизациленӗ тытӑм ӗҫлет. Вӗсем талӑкӗпех диспетчер службисене ҫул ҫинчи лару-тӑру ҫинчен пӗлтерсе тӑраҫҫӗ. Ҫул ҫинчи йывӑрлӑхсене вӑхӑтра татса пама подрядчиксемпе ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн патшалӑх инспекцийӗн тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлемелле. Федераци ҫулӗсем ҫине ҫӗрлехи вӑхӑтра та транспорт дежурствӑна тухӗ. Автошкул машинисене япӑх ҫанталӑкра ҫулсем ҫине тухма чарасшӑн. Республикӑри шкулсенче «Хут бумӗ» экологи проекчӗ пурнӑҫа кӗрет. Вӗренекенсем макулатура пухаҫҫӗ. Ку акцие Чӑваш Республикин экологи министерствипе Эко-пӗрлӗх пуҫарнӑ. Хут бумне Шупашкарти, Ҫӗнӗ Шупашкарти, Канашри, Ҫӗмӗрлепе Куславкка районӗсенчи шкулсем хутшӑнаҫҫӗ. Ку пӗлӳ ҫурчӗсем хушшинче ятарлӑ рейтинг пырать. Хальлӗхе Шупашкарти иккӗмӗш пуҫламӑш шкул пӗрремӗш вырӑнта. Кунта вӗренекенсем 3,5 тонна хут пухнӑ. Шупашкарти 44-мӗш лицей тата 54-мӗш шкул иккӗмӗш тата виҫҫӗмӗш вырӑнсенче. Йывӑҫ касни тавралӑха питӗ пысӑк тӑкак кӳрет. Макулатурӑран пӗр тонна хут хатӗрлесен 17 йывӑҫ упранса юлать. 30 000 литр шыв перекетленет. Пӗтӗмӗшле илсен акци вӑхӑтӗнче 10 000 тонна макулатура пуҫтарнӑ. Чӑваш Ен вӗренекенӗсем 100 йывӑҫа сыхласа хӑварнӑ теме пулать. Хут бумӗ 2016 ҫулхи ҫӗртмен вуннӑмӗшӗччен тӑсӑлать. Ку проекта шкулсемсӗр пуҫне тӗрлӗ организацисем те хутшӑнма пултараҫҫӗ. Эко-пӗрлӗхе 90 организаци заявка панӑ ӗнтӗ. Проектӑн пӗрремӗш тапхӑрне раштав уйӑхӗнче «Симӗс Чӑваш Ен» экологи форумӗ вӑхӑтӗнче пӗтӗмлетӗҫ. Малта пыракансене парнесем кӗтеҫҫӗ. Чӑваш Енре виҫӗ ҫын суррогатлӑ ром ӗҫсе наркӑмӑшланса вилнӗ. Унта метил спирчӗ пулни паллӑ. Следстви комитечӗн Чӑваш Енри управленийӗ уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ, тӗпчев пырать. Следстви палӑртнӑ тӑрӑх, чӳк уйӑхӗн 7-мӗшӗнче 20 ҫулти хӗр тата унӑн 22-ри савни тара илнӗ хваттерӗнче ром ӗҫнӗ. Тепӗр кунхине ҫамрӑксем хӑйсене япӑх туйнӑ, вӗсене больницӑна леҫнӗ. Анчах тухтӑрсем вӗсене ҫӑлса хӑварайман. Чӳк уйӑхӗн 7-мӗшӗнче Шупашкар районӗнчи Ишлейре пурӑнакан 30 ҫулти хӗрарӑм юлташӗн ҫуралнӑ кунӗнче те ҫав этикеткӑллӑ рома ӗҫнӗ. Ӑна унӑн мӑшӑрӗ туяннӑ. Хӗрарӑм аптраса ӳксен больницӑна лекнӗ. Тепӗр темиҫе кунран вӑл пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Тата тепӗр 36 ҫулти ҫын наркӑмӑшланни те паллӑ. Халӗ вӑл больницӑра выртать. Уголовлӑ ӗҫ материалӗсем тӑрӑх Шупашкар тата Улатӑр хулисенче лицензисӗр йӳн хакпа спирт шӗвекӗсене лайӑх эрех пек улталаса сутнӑ. Ҫак спирт шӗвекӗсенче метанол тупнӑ. Хальхи вӑхӑтра следовательсем ҫак уголовлӑ ӗҫе малалла тӗпчеҫҫӗ, судпа медицина, хими экспертизисем ирттереҫҫӗ. Паянхи кун следовательсем вунӑ обыск ирттернӗ. Ҫав хушӑра тупнӑ спирт шӗвекӗсене пурне те туртса илнӗ. Следстви управлени граждансене алкоголь продукцисене илнӗ чухне питӗ тимлӗ пулма ыйтать. Алкоголь продукцисене ют ҫын аллинчен мар, ятарлӑ лавккасенчен ҫеҫ туянма ыйтатпӑр. Пӗр литр контрафактлӑ алкоголь 200 тенкӗ тӑнӑ. Ку ӗҫре Шупашкарти пӗр коммерци директорне айӑплӑ тесе шутлаҫҫӗ. Бизнесмена тата унӑн виҫӗ пулӑшуҫине тытса чарнӑ. Уголовлӑ ӗҫе малалла тӗпчеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Сергей Рябчиков. Ушкӑнпа алхасакансем преступлени патне те ҫитме пултараҫҫӗ. Кун пек тӗслӗхсене сирме хатӗр пулмалла. Ҫавна май вӑй структурисем вӗрентӳсем ирттереҫҫӗ. Сценари тӑрӑх Шупашкарти Гремячево чукун ҫул каҫминче футбол фаначӗсем ҫула пӳлсе пуйса чарса лартнӑ. Чрезвычайлӑ лару-тӑру вырӑнне ОМОН, ҫулҫӳрев инспекцийӗ, ҫар чаҫӗ тата транспорт полицийӗ кӗске хушӑра ҫитрӗҫ. Йӗркесӗрлӗхе вӑхӑтра сирчӗҫ, фанатсен ушкӑнне тытса чарчӗҫ, транспорт ҫулне уҫрӗҫ. Йӗрке хуралӗ лартнӑ тӗллеве тивӗҫлӗ пурнӑҫларӗ. Енчен те ҫын нумай ҫӳрекен вырӑнта кам та пулсан алхаснине асӑрхасан кун пирки полицие пӗлтермелле. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.